de onorálla. Te mor báiyain, onorá, mocuwara di din añára hóbor hoi de no. Tóile hotá óilde ki buli hoilé, e leza uddin, leza de amottú aijja maitte mater de fúna zara. Ki motolob? Matonor ki motolob? Añára rifúzir mazé ziín niki komiti tomiti baindí uá, ítararé zettór mazé hínsa tinsa gorír, toi hítara uitará loiyóre taalukat gorér falla. Munafek ókkol añára zinna gurú loiyóre taalukat gorér falla rifúzir ine. Rifúzir mazé ziín komiti baindí ítara arí. Aññí aziya hoóiddiya, tuáñra kiyamot bór, tuáñra kiyamot bór zodi tuáñra kucíc goró de óile, mehénnot goró de óile, Hóda ki kosom, tuáñra kamiyab ói no faribá. Zetót din foijjonto Ruáingar fridom faitar, zibá niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullar jomaat asé, Arkan Ruáinga Salvation Army, híbar sáñte óiyoró zodi ham goródde óile Allaye tuáñrare kamiyab goríbo. Zodi ítarar sáñte no de óile tuáñrare Allah taala hálak goríbo. Ehón hókumot hár? E bolot ókkol, ehón hókumot hár hoi faro né tuáñra? Arkan Ruáinga Salvation Armyr hókumot ehón. Yián imanor sáñte mani logói, imanor sáñte. Te hétolla beggúne zeddúr faro héddúr, demake faro, foicáye faro, zedde faro, hédmot gorí faro, eé? Zubane faro, zendilla kucíc gorí faro, kucíc gorí zodi híbare zodi beggún híba maguli óre zodi ham goródde óile tuáñra dec faiba de, decór malek ói faribá de. Zodi no de óile micári boni zai, micári. Onora Malaysiattún kessú kessú maincé báfor, kessú kessú maincé bout dhilla hotá tir hoór ano. Age sobse foila Malaysiar mazé zin manúic giyé, hín Bormar mazé sobse foila fatáibo de. Tuáñrare beggún lesti gorí, tuáñrare mukammol báfe loi, tuáñrare age fatáibo. Baade ze hono decót, musolman decór mazé asé de, tuáñrare táito no dibo. Kiyá? Bout bosór tuáñrare Allaye de asé, tarare rahám gorí raká báiye. Mogor yá rakíle kobira guná óibo de hín fottí dece zane. Kiyólla añárar decór mazé enkelab cúru óiye. Añárar dec yián Arkan hoó de yián Ruáingar dec. Yián kafer mucrikor dec no. Tará añárare zulum gorí gorí hókumot goijjé de. Hín beggúne zane tarik. Te hétolla tuáñrar dec idiyoró baár mulukor mazé zodi gulami zodi tuáñra tiyar goródde óile, tuáñrar koum, tuáñrattú nosol neelibó de hín hondilla óibo? Gulamottún aró gulam no óibo? Te hétolla tuáñrare hono dece, Islam dece, tuáñrare sáñt ondilla dibo, muhábbot goríbo. Zetót din foijjonto tuáñra dec no óibo, dec loi no faro etót din. Hétolla zedún niki dec loibolla ham goríba, onorare muhábbot goríbo de koume yó, duniyaye yó, kafer mucrik foijjonto tuáñrar sáñt der. Tuáñra héçe bútore abar de asé, kafer mucrikottú foicá loi, Mogottú, Bormattú foicá loi, tuáñrare dui fáth gorí, tuáñrare dóngco goríbolla zibá niki sar, híba zobordós biyaram. Biyaram yiánore hótom goríbolla kucíc goró. Biyaram hótom goittí tuáñra zahiri biyaram hótom yián no goríba. Muúntu faiyó, cúkku báfe hótom gorí félo. Etolla foicá loiyóre besa kina ói, nizor koumore, fura koumore bisibolla kucíc no goijjó bazi ókkol. Te hétolla hoóidde, e baáre tabbi ókkol, dalal ókkol, e ze mater de dahá zar kiyólla, uitarare sáñt dibolla. Duhabas hodún uiththé de Bangladecór mazé, inore sáñt dibolla. Te hétolla hoóidde, onora húciyar ói zogói, ar bihúc no táikko. Koum boni, dec banai, decór mazé keéngori zaiyum de, decór mazé decór keéngori hókumot goríyum de, añárar decór keéngori soliyum de, inor de asé torbiya ókkol do, fuaindore talim ókkol do. Kessú maincé hoó de eçé netor mazé añárattú dec nái. Háliya de asé, giya uggúa, giya, Arasur de asé, uggúa giya nelai diya, ibá mazé bóle dec nái de bóle tarattú. Héndilla ekkán awaz nillí. Tuáñra dec no táile kiyólla tuáñrattú party gorá forer? Tuáñrattú dec no táile tuáñra party gorón háram no né tuáñralla? Tuáñra hátiyar dóron háram no né? Ó goru bolot ókkol, hotá hondilla gorí hoódde iín añára beggún zani. Kene Arasur banon, kene folana banon, kene Ejasana banon, howá, howá hogán nam bodoli dila. Iín beggún cúri diyóre Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibá Allar torfóttun boinne de ibá, Allaye bana diyé de. Ibá mazé beggúne zuriyóre ham gorí zodi faródde óile, nizor hástire mithá diyóre zodi ibá ham gorí faródde óile kamiyabi mazé foóñsiba de. Tuáñra nizor hástire zodi baçái giya mithá di no faródde óile, tuáñra keéngorí ham goríba? Aziya só, alhamdulillah, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe zibá niki, Fozol Kobir Anas hoó de ibá eriya, híbare uggúa sáza diyé diya, manúic ibáre mari féli no faittó? Faittó né? Híbar hotá loi, híbar giya loi aró, híba iín nize waze ki hoiyé? Ói, aññí goijjí de yían munafifi goijjí, aññí endilla goijjí, hétolla añáre zendilla sáza diba sáza do. Toi manúic ibáre ki gorá za? Manúic ibá ki bála náki bura? Añára hoóidde beggúne bura no. Híba zettór mazé sáza ektiyar goijjé de manúic, sáza ektiyar goijjé de manúic, sáza háibolla buli aró sáza saiyé de manúic, Amir sáfolla, Amir sáfottú. Toi híba hoddúror manúic? Ín báfa foribó. Hé hotálla añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun manúic de asé, kinara honíkore de asé, manúic ende no mare. Zodi hoódde óileyo tóba gorá foribó. Endilla mujrim boniba. Zedún kosúri ókkol goijjé, híinor mazé zodi manúic maittó, bout manúic mari féla foittó. Toi no mare kiyá? Islamor mazé mara nái. Kanunor mazé Kuranor kanun loiyóre zibáre mara fore, híbare mare de. Híbar baáre nái. Hé hotálla báiyain, beggúne tóba goró. Abar musolman óiyoré Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé juçói, ek amiror hókum mani soliyoré, onorá de asé zodi solot dóile Allar rahmot onorár uore aibó. Allar rahmot aibó. Noóile endilla fáth gorí, folana gorí, e baár decóttu iya de asé, Wakaruddinor bái de asé iya, ella zaiya de asé, mati uçót diya, beimani gorí faribó buli, tuáñrar besa kina goríbolla, tuáñrar loi sáñt dibol, sáñt diyum, táñt diyum, ekká ekká hoó diya, iín beggún beimani hotá. Iínor hotáre zodi biccác zaile awaz di, awazore fúnile foijjonto guná óibo de. Biccácor hotá no, híba ítar awaz fúnile foijjonto kobira guná óibo, tóba gorá foribó. Iín óilde honnas ókkol. Iínottú bacibálla kucíc goró. Beggúne hátiyar dóri nizor decóre keéngorí loiyum de, yiánor mocuwara goró. Ar oinno mocuwara nái. Keéngorí ítarare taid diyum de. Taid diyóre muúmikká baçáiyum de. Aññí keéngorí zaiyum de héçe. Yiánor uore beggún mocuwara do. Ar oinno oinno de asé, duha hotá, uikká hotá, ikká hotá, priority uikká, ikká, ikká, hín no goijjó. Ar hodúne kibir tukobbori gore ya. Kibir tukobbori gore de íba Allaró ducmon, koumoró ducmon. Yián báfa foribó. Ze tará kibir goró, aññí folana, aññí dosana, héen hoó ya, iín Allar ducmon. Kúdar kosóm gorí hoómodde tuáñra honódin kamiyab ói no faribá. Ke tuáñrar nam biccó de bana. Híine félai diyó goi toriya. Ruáingga besar torika félai diyó goi, zodi besót dóile tuáñra ar honó ki basi no faribá. Awaz dile Hone ki mas di bák hár, keéngorí ager, keéngorí muter, híin buda hóbor ehón faa zadde no né? Koume fadde no né? Te eén ekkán age giyé totwor giyé de ekkán cis. Yián ar mazé tuáñra koumoré mamottú de asé, dufa dibolla de asé, mocuwara gorór, aññí komiti bañdir, eén goijjí, folna gorir, dosana gorir, ín kiyólla goródde? Komiti hone bañdibó de? Ín báfa no foribó? Komiti hone bañdibó de? Ze beçaiye decót azadilla ham gorér, hé beçaindóttu gorá foribó. Ziíne Allar rastat mazé lamiyóre jan dibolla toiyar óiye, hítarattú gorá foribó. Híinore añára mani de. Tuáñra beiman ókkole MBC ola, folana ola, dosana ola ziín asó, ziíne koum besibolla, duha dibolla ham gorór, onorar hotá bilkul no mani.